Merhaba, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine size çokça talep gören, bu arada zaten çok favori bir parça bu. Kulaklık kılıfı arkadaşlar. Hem çanta süsü olarak geçiyor. Çantalarımıza takabilirsiniz. Hem de kulaklıklarımızı koyabiliriz. Sadece bunlar değil, kablolu kulaklık da koyabilirsiniz. Mini tester rujlarınız, kalemleriniz, genç kızlarımız böyle şeyleri koyuyor. Buradan küçük görünüyor ama aslında çok da küçük değil. Bunun tarifini vereceğim arkadaşlar size. Şimdi şöyle bir ölçüsünü vereyim. Bakın, siz kendi kulaklığınıza göre ya da yapacağınız boyutta bunu genişletebilirsiniz. Bakın, şöyle yan kenarına olsa 7 santim. Buradan burası da 7,5 santim gibi, kapağı saymadım. Bakın, arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Bunu bütün bir şekilde örüp çıkıyoruz arkadaşlar. Çok oldukça basit yapımı. Şimdi bunun yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben normalde bunu kağıt ipten yaptım ama bu sefer şöyle elimde bir makrome ipim var, simli. Bundan da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bu simli makrome ipten yapacağım arkadaşlar. Bu da 2 milim kalınlığında bir makrome. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 3,25 milim tığım var. Öncelikle bakın, ben bunu göz kararı yaptım. Siz de göz kararı yapabilirsiniz. Hatta ben daha da büyük yaptım. Bunu daha küçük yapıyorlar. Benimki bayağı bir boşluk var bakın yanında. Yanına yani para bile koyabilirsiniz. Şimdi burada göz kararı bir zincir çekeceğim. Bunda dediğim gibi kendi istediğiniz boyutta çekebilirsiniz. Şimdi beraber biraz zincir çekelim. Bu kilit zincirimi yaptım arkadaşlar. Kilit zincirini saymıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi 10 adet zincir çektim. 10 adet şöyle, hatta ben 10 11 12, bakın 12 adet zincir çektim. Hemen hemen aynı boyutta olacak gibi 12 adet zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. Bu 13 ve bunu çektikten sonra arkadaşlar bakın, şu önde gelen zincirimin içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yandakini de bir tane sık iğne. Şimdi zincirlerimin üzerine, her birinin üzerine bir kez batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Burada sonuncu zincirime geldim. Bakın, sık iğnelerimi yaptım. Artık burada bakın, şu kilit zincirim, bu da sonuncu zincir. Bunun içine batıp 3 adet sık iğne yapıyoruz aynı noktaya. Birinciyi yaptık. Aynı noktaya ikinciyi de yapıyoruz. Ve üçüncüyü de aynı noktaya yapıyoruz. Bu arada bu ipimizi içeriden doğru gizleyip yürütüyoruz. Şimdi bakın, 1 2 3 adet sık iğnemiz oldu baş dönüşlerimizi. Burada da aynısını yapacağız. Şimdi şurada bakın, kalan sık iğneden kanatlarımız var. Şimdi bunlara batıp karşıya sık iğnelerimizi tekrar yapıyoruz. Her birinin üstüne bir kere, bakın şurada yaklaştırayım, odaklamadı. Şunlar. Her birine bir kere batıp karşıya kadar geçiyoruz. Karşıda da tekrar köşede 3 arttırma yapacağız. Bu arada ipimizi de gizledik, bakın yürüttük. İpiniz kalınsa daha kalın bir iple de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu kağıt ipten yaptım ama kağıt ipten yapmak zorunda değil. Burada mantığı anlamak önemli. Bütün iplerle bunu uyarlayabilirsiniz.
Şimdi bakın arkadaşlar, sonuncu sıraya geldik. Burada da köşede 3 tane yapacağız arkadaşlar. Burada bir tanesi zaten başlangıçta var. Ben bu köşeleri bakın burayı yok ederek dönüyorum. Yani şimdi bir tanesini yapıyorum, bakın buraya. Bir. İlkini yaptım. Şimdi ikinciyi batıyorum. Şimdi bu köşede bununla beraber 3 tane oluyor arkadaşlar. Ben bunu alta bırakarak gizleyerek yok ederek 3'e tamamlayacağım. Yani üst bir tane daha yapıyorum. Bu sondaki sık iğnemin üzerine getiriyorum. Böylelikle 3 tane olmuş oldu. Bu alttaki de yok olmuş oldu. Çünkü bakın fazlalık olmaması açısından bunu da bu şekilde gizliyorum. Yani ilmek kaydırma yapmak istemediğim için bunu altta gizliyorum. Ve şurada bakın yanda gelen sık iğneme batıyorum. Ve devam edeceğim. Şimdi bakın. Şimdi 1, 2, 3 tane burada. 3 tane buradaki başlangıcımızda oldu. Şimdi bütün sık iğnelerinin karşıya geçene kadar tepesine batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Burada arttırım yok ortalarda. Şimdi bir kere köşe dönüşlerinde 3 burada 3 burada arttırdık. Şimdi bir kere daha arttırım yapacağız ve ondan sonra arttırım yok arkadaşlar. Şimdi bu 3 olan üçer tane yaptığımız sık iğnelerin oval tabandaki gibi mantık. Her birine ikişer kez batarak 2, 4, 6 adet sık iğnemiz olmuş olacak köşede. Sonra zaten hiç arttırım yapmayacağız. Yukarı döne döne öreceğiz. Şimdi bakın. Şurada ilk sık iğnemize geldik. Bakın artış yaptığımız 1, 2, 3. Bunun üzerine aynı sık iğneye 2 kere batıyoruz. 1, 2. Şimdi ortadakine geldik. Buraya da aynı noktaya 2 kere sık iğne batarak 2 tane sık iğne yapıyoruz. 2. Şimdi yandakine de geliyoruz. Buraya da 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın toplamda 2, 4, 6 tane köşelerde 2, 4, 6 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi diğerlerini normal sık iğne yapacağız. Hiç arttırım yok bu orta kısımlarda. Karşıya kadar geçeceğiz. Şimdi bu son arttırımımız arkadaşlar. Şimdi bu sıradan sonra şu köşedeki arttırmamızı yapacağız ve hiç arttırmamız olmayacak. Evet bakın köşeye geldik. 1, 2, 3'lü arttırmamız burada. Şimdi ilkine batıyoruz. Aynı noktaya 2 adet sık iğne. Dediğim gibi mantık oval taban gibi. Ortadakine de batıyoruz. 2 adet sık iğne. Ve üçüncüye de batıyoruz. Buraya da 2 adet sık iğne. Toplamda 6 adet sık iğnemiz de burada oluşmuş oldu. Şimdi devam ediyoruz ve artık hiç arttırım yapmıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz boya gelene kadar sürekli dönerek sık iğne yapıyoruz. Ta ki şu boyutu istediğiniz boya gelecek. Sonra kapak kısmını yapmaya geçeceğiz arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi ipi kesmeden yapacağız. Şimdi bu arttırım bıraktığımız için artık bu sıradan sonra yukarı doğru toparlamaya başlayacak. Örgümüz çukurlaşmaya başlayacak. Bakın köşeye geldik. 6 tane arttırımın oradayız. Hiç arttırım yapmıyoruz. Her birinin üzerine bir tane sık iğne yapıyoruz. Birer tane yapıyoruz ve otomatikman zaten örgümüz çukurlaşmaya başlayacak. Şimdi biraz bu iç taraftan doğru örüyoruz. Sonra örgümüzü tersine, içini dışına çevireceğiz. Şimdi köşeler çok şu an çukur olmadığı için örerken zaten çevriliyor. Biraz ördükten sonra zaten
elimizi içinin dış tarafını çevireceğiz. Örgümüzün düz tarafını yani. Bakın arkadaşlar, buradaki de altılı arttırma yerine geldik. Burada da her birine bir kez batıyoruz. Bakın bir kez batıp burası da çukurlaşmaya başlamış olacak. Şimdi bakın. Artık hep aynı şekilde sık iğne örüyoruz. Şöyle bakın, şu elimizle bunu böyle çeviriyoruz. Yani düz tarafını kendinize doğru çevirmiş oluyorsunuz. Artık sürekli sık iğne yapıyoruz. İstediğimiz yükseklik boyutuna gelene kadar. Şimdi arkadaşlar ben biraz öreceğim. Sonra size zaten, yani bunun boyutu da size kalmış. Dediğim gibi ne koyacaksanız içine, yani kulaklık koyacaksanız kulaklık boyutunuzu ölçüp ona göre yüksekliğinizi ona göre çıkın. Ben de istediğim boya gelene kadar sık iğnemi yapacağım. Sonra size sık iğne sayısını veririm. Ama dediğim gibi önemli olan burada içine ne koymak istediğiniz. İçine koyacağınız şeyin boyutu kadar bunu yukarıya doğru öreceğiz. Şimdi ben de sık iğnelerimi yukarıya doğru öreceğim arkadaşlar. İstediğim boya gelene kadar örüp sonra kapak kısmına geçeceğiz. Şu köşeyi de dönelim. Dediğim gibi artık hiç arttırım yok. Sadece sık iğne ile dönüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi her türlü ipten yapabilirsiniz. Burada önemli olan bunun mantığını kavramak. İstediğiniz ipe uyarlayabilirsiniz bunu. Bakın. Gördüğünüz gibi ovallik oluyor. Hatta ben bunu bundan bir tık büyük yapmışım, bakın. Fark etmez. İstediğiniz gibi küçük çanta süsleri, içine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu yüksekliğini yapınca, bitirince tekrar görüşelim arkadaşlar. Siz de elinizde ne koymak istiyorsanız, yani kulaklığın boyutuna göre yapmak istiyorsanız o boyutta ayarlayın ama biraz da üstüne pay bırakın arkadaşlar. Çok da dar olmasın, yani birebir kapanıyor gibi olmasın. Biraz bolluk olsun üstünde. Şimdi biraz örüyorum, sonra kapak kısmında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ben örüm kısmını bitirdim. Şimdi toplamda şurada bakın, başlangıçta şurası bizim başlangıcımız, bir taraf bu tarafa ait, bir sıra sık iğne de bu tarafa ait. Bu bir sıra, yani ortadan başlayıp yukarı doğru 14 sıra ördüm. Şimdi şu kapak kısmına geçeceğiz. Burada ortalıyoruz arkadaşlar. Ne kadar genişlikle kapak yapmak istiyorsanız, bakın şuraya kadar geldim. Burada bakın 1-2 adet sık iğne yapmadım. Şimdi burada şu ilmek kaydırma yöntemini yapacağız burada. Sonra kapak kısmına geçeceğiz. Şimdi ilmek kaydırmayı da bilen vardır ama bilmeyen arkadaşlarımız için, bakın önde gelen sık iğnenin tepesine batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Tığımızın üzerindeki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Sık iğnenin tepesine batıyoruz. İpimizi çıkarıp tığımızdaki sık iğnenin içinden geçiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. İpimizi alıp tığımızın üzerindeki, içindeki, bak, geçiriyoruz. Tekrar batırıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Batırıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bu teknik, bunu buradan 2 tane sık iğne ayırmıştık. Buradan da 2 tane sık iğne boşluk gelene kadar bu işlemi yapacağız. Burada da bu işlemi ben sıklıkla kullanıyorum arkadaşlar. Çanta ağız kenarlarına, eğer bir oya, hani başka bir model kullanmıyorsam bunu mutlaka yaparım. Çünkü çantanızın ağzı ister istemez kullandıkça gevşiyor arkadaşlar. Hem bu çok güzel bir görüntü oluyor, hem de esnemesini engelliyor çantanızın ağzının. Ve çok daha düzgün bir görüntüye, şık bir görüntüye ulaşıyor. Şimdi kapak kısmının yapana kadar bu işlemi gerçekleştiriyorum. Bakın burada da şimdi bakın oldukça güzel oldu. Şimdi şuradayız. Bakın arkadaşlar, burada da
buradan başlamıştık. Aynı şekilde burada da ikişer tane sık iğnemizi ilmek kaydırmayla tamamladık. Bakalım. Evet, bir tane daha yapıyoruz köşeye. Şimdi arkadaşlar bakın, artık kapak kısmını burada sık iğne yapacağız. Şimdi bir zincir çekelim ve sık iğnemizi yapalım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bakın arkadaşlar, 11 adet burada kapak kısmı için ayırdığımız boşluğa 11 adet sık iğne yaptım. Dediğim gibi bu sizin yaptığınız örgünün boyuna göre ortalayacaksınız arkadaşlar. Ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi bir zincir çekiyorum ve ters dönüyorum. Şimdi önde gelen bakın boşluğa değil, yandakine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. 5 6 7 8 9 10 ve 11. Bakın. Bakın. Şimdi kapak boyu istediğimiz boya gelene kadar biraz yükselteceğiz bunu. Örüm işlemine devam edeceğiz ve bunu yukarı doğru aynı şekilde bakın. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Ben dönüşlerimi bu şekilde yapıyorum ama siz farklı bir şekilde dönüş yapıyorsanız o şekilde de kullanabilirsiniz. Zincirimi çektim. Şu önde gelen boşluğa değil, bir yanındakine batıyorum. Ben kenar duvarlarımı bu şekilde daha düzgün yaptığım için bu yöntemi kullanıyorum ama sizin farklı bir yönteminiz varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi burada hiçbir arttırım eksiltme yok. Sadece bakın şurada kapağın bitmesine yakın kısımda bir kere mahsus olmak üzere bir eksiltme yaptım. Onun haricinde kapak düz yukarı doğru sık iğne halinde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu birkaç sıra öreceğim. Dediğim gibi ördükten sonra da size bakın şurada sonundakine de geldim. Şuradaki boşluğa batıyorum. Bu zincir çekip dönüyoruz ya, o çektiğimiz zincirin içine batıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip tekrar dönüyorum ve aynı işlemi yaparak bunu yukarı doğru büyüteceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde kapandığında ortaladığım zaman kapak boyunu, yani istediğim uzunluğa gelince bir sırada eksiltme yapacağım ve bitireceğim. Şimdi ben birkaç sıra daha örüyorum. Gelelim. Evet arkadaşlar, toplamda 11 sıra ördüm. Şimdi en son sırayı yapacağım. Burada bir eksiltme yapacağım. Bakın, bir zincir çektim, döndüm. Şimdi buradan bakın, normalde ben bir atlayıp bir yanına yapıyordum. Onun yanına yapacağım. Bakın, buraya değil, buraya yan tarafına yapıyorum. Ve son sık iğnemi yapıyorum. Ve artık zaten kapak kısmının yükseltisi de bitmiş oluyor. Şimdi bakın. Burada da burayı değil, bir yan taraftakine batıyorum. Ve sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar, burada da tekrar ilmek yürütme, iplik yürütme yapacağım. Şimdi en son battığımız yer burası. Tekrar aynı yere batıyorum ve ipi tığımdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Burada da sırada gelen bakın boşluğa şöyle sık iğnelerin yan boşluklarına batıyorum ve ilmek kaydırma. Şöyle yan taraftaki boşluğa batıyorum. İlmek kaydırma. Şurada zaten bakın sık iğnelerimiz dönüş boşlukları var. Oralara batıyorum. Elinizi de çok fazla kasmayın. Kapağınız kasılmasın. Şimdi dediğim gibi hiç ipimizi kesmeden geçip çıkacağız ve öyle keseceğiz ipimizi. Şurada yan boşluklara batıyorum. İlmek kaydırma. Bu daha güzel bir görüntüye sebep oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz hiç yapmayabilirsiniz. İpinizi kesip gizleyebilirsiniz. Ben bu şekilde daha güzel olduğunu düşündüğüm için kenar kısmına ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi burada sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bu birleşim yerine geçeceğiz. Birleşim yerinde de
Şu başlangıç yerimiz, oraya da ilmek kaydırımızı yapıyoruz. Şimdi karşıya doğru geçeceğiz. Bakın her bir, bakın sık iğnelerimizin yeri belli, boşluğuna batıyoruz. Sıradan her birinin boşluğundan batıp ilmek kaydırma yöntemimizi gerçekleştiriyoruz. Hem ipimizi kesmeden hem de güzel bir görüntü elde ediyoruz. Zaten sık iğne boşlukları belirgin arkadaşlar. Sıradan gideceksiniz. Hiç merak etmeyin, değişik bir şey yok. Şimdi bakın buradayız. Şimdi yukarı bakın, şurası kaldı. Bu kısmı gelip burada birleştirip ve bitireceğiz. İpimizi keseceğiz buradan. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın bir üst ilmeğe buraya batıyorum. Aynı şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Zaten burayı yapmıştık biliyorsunuz başlangıçta. Bu taraf vardı. Şimdi diğer uç kısmına kadar başladığımız yere kadar ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın zaten şuradaki boşluklar belli. Bakın yukarı çıktığımız sık iğnelerin boşlukları. Buralara ilmek kaydırma yapıyoruz. Dediğim gibi fazla iğnenizi sıkmayın ki kapak kasılmasın. Boşluklar zaten belli arkadaşlar. Dönüş noktalarımıza yapıyoruz. Kenar yerlerinden. Şimdi köşemizi dönüyoruz. Bakın sık iğneler zaten belli. Burada sık iğnelerin kenarından, bakın şuralardan şöyle batıyoruz. Ağız kısmında tamamlayacağız. Ve ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Bakın burası bizim başlangıç noktamızdı. Şimdi ipimizi buradan kesiyoruz. Şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle çıkartıyoruz ipimizi ve şurada bakın en son yaptığımız şu değil. Bunun yanındaki sık iğnenin altından doğru batıyoruz. İpimizi çıkarıyoruz. Ve bakın buradan ipimizi alıyoruz. Bakın. Şimdi bu ipimizi aşağıdan doğru alacağım. Yürüteceğim arkadaşlar ki belli olmasın. Burada böyle bir bütünlük oluyor. Bu ipimizi de yürütüyorum ve yürüttükten sonra keseceğim. Direkt ipinizi kesinlikle kesmeyin. Bu bütün örgüleriniz için geçerli. Mutlaka ipinizi bu arada örgü yönüne doğru, yani buradan bakıldığı zaman fark edilmeyecek şekilde yürütün arkadaşlar. Yürüttükten sonra kesin. Bakın. Şimdi ipimi yeterince yürüttüm. Buradan bunu kesebilirim. Bakın arkadaşlar. Kapak kısmımızı da yaptık. Şimdi geriye zaten çıt çıt ve etiket kalıyor. Bakın. Bunu hatta ben daha büyük yaptım bundan. Ki dediğim gibi genç kızlarımız işte içine işte rujdur, bu tip şeyler koyabilsin diye. Bunu da bu şekilde yaptım. Dediğim gibi buraya çıt çıtlarımızı yapıyoruz. Üstüne de etiketimi yapıştırıyorum arkadaşlar. Dikiyorum ve şöyle bir askım var. Askımı da yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şöyle mıknatıslarım vardı. Geçmeli mıknatıs, siz dikmeli de yapabilirsiniz. Üstüne de kendi etiketim vardı. Bunu diktim. Şimdi arkadaşlar şöyle isterseniz yapmayı da bilirsiniz. Sadece bu kancayı takabilirsiniz. Ben şöyle bir zincir koymak istedim. Bakın şöyle. Şimdi bunu da nasıl yaptığımı göstereyim. 50 adet zincir çektim arkadaşlar. 50 adet zincir çektikten sonra, yani istediğiniz uzunlukta katladığınız zaman ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Şimdi 50 adet zincir çektim. Zincir çektikten sonra arkadaşlar bu iki ucunu birleştireceğim. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Şimdi en son bakın ilk baştaki zincirimiz içinden batıyoruz. Burada da gene ilmek yürütme yöntemi kullanıyorum ben. Şöyle diğer yandaki zincire ilmeğimi yürütüyorum.
Yandakine ilmeğimi yürütüyorum ve bir kere daha ilmeğimi yürütüp ipimi keseceğim. Sonra iğne yardımıyla keseceğim, yürüteceğim ve uçlarını çakmakla yakabilirsiniz. Zaten makrame, polyester makrame biliyorsunuz, eriyor ve daha sıkı bir görüntüye ulaşırsınız. Böyle tığla da yürütebilirsiniz. Bakın zincirlerin arasından geçiyor zaten. İğneye de tığ yardımıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde ipimi gizleyeceğim, keseceğim. Dediğim gibi çakmakla sonra ucunu yakacağım ama ben şimdi o işlemi göstermeyeceğim. Sonra onu yapabilirsiniz. Bakın şöyle yürüttüm. Şuradan kesiyorum. Dediğim gibi çakmakla buraya yakıp birleştireceğim. Buradaki ipimi de yan tarafa doğru alıyorum. Bunu da biraz gizledikten sonra keseceğim. Bunu da ucunu tekrar çakmakla yakacağım. Yani süslemek tamamen size kalmış arkadaşlar. Bunu yapmak zorunda da değilsiniz bu arada. Bak, buradan da bunu kesiyorum. Dediğim gibi çakmakla yakarak buradaki görüntüyü kaybedebilirsiniz. Şimdi bunu da buradan geçiriyorum arkadaşlar. İçinden halkanın çantamı tutma yeri olarak düşünün. Bunu da şöyle çantamın içine şöyle kenarından tutturuyorum. Bakın. İsterseniz bunu takmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Bakın, iki farklı boy. Bu daha büyük görüldüğü gibi ama ikisi de bence oldukça güzel oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Beğenip yorum yapan arkadaşlara, izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni desteklerseniz de çok sevinirim.